është ish kryeministri i Republikës Jugosllavisë, gjithashtu në momente shumë të rëndësishme për Republikën e Maqedonisë zoti Çerkezjevski, tani udhëheqës i një partie, është Pascal Miljo, ish ministri i punëve të jashtme dhe profesor i historisë, Vlado Popovski, gjithashtu funksionar kryesisht ministër në disa dikastere dhe profesor i shkencave shtetërore dhe historike, Risto Nikovski, një njeri me karrierë shumë të bujshme në diplomaci dhe që edhe sot është aktuar me paraqitje në politikën e Republikës së Maqedonisë. Stojan Andor, gjithashtu një politikan me karrierë diplomatike dhe udhëheqësisë politike, për arsye se në momente shumë dramatike gjithashtu është në krye të Parlamentit të Republikës së Maqedonisë. Teodor Arifi, e cila presim në çdo moment na bashkënditës fatëri se nuk kemi informace përse intelektualet, por gjithashtu një kohë të gjatë në politikë, si në cilësinë e deputetit dhe në kryetare e qeverisë për çështjet e integrimeve evropiane dhe momentalisht kryetare e komunës të Tetovës, Irica Bocerski, që nuk kemi informatë se nuk duhet të vazhdojmë, po një ish zëvendës ministër për çështje integrime dhe kulturës së shkencave politike. Stevo Pendarovski, profesor dhe këshilltar i dy kryetarëve të shtetit, gjithashtu në momente shumë të rëndësishme të ndjerit Çajkovski dhe të ndjerit edhe të zotit Crvenkovski dhe gjithashtu i njohur për publikun marxan dhe paraqitjet e tij. Është profesor Hasan Yashari, një kohë të gjatë në parlament e profesor i studimeve të shkencave shoqërogjësisht juridik. Pra, pa dash që mandet të zgjasim në biografitë e përfaqësuesve në këtë tribunë, vetëm desha të them se shkaku i kësaj tribune në Institutin për Studime Politike dhe Interkulturore gjithmonë është angazhu njerëz dhe qytetarë të Republikës së Maqedonisë dhe regionit të jetën në paqë, siguri dhe të keni perspektivë të shëndrishme evropiane dhe euroatlantike. Në atë funksion, vazhdojnë përpjekjet e tij të rreth vetes dhe për këtë ide të mbledh njerëz me ndikim në shoqëri, njerëz me eksperiencë në funksionet e larta shtetërore dhe shoqërore dhe shfrytëzojmë një moment miqëmbjetorin e luftave ballkanike, jo për të grupu në për histori, për të gjithë se dhe sa jemi jo unik popull në Ballkan, po bashkë për të kundërtën. Duhet të nxjerrim në sipërfaqe nga eksperienca, përvoja, njohuri teorike, shkencore dhe politike, se megjithatë populli i Ballkanit pas 100 vjetës ka mësuar leksionin, ka kapacitete të fillojnë një armëri të re. Një armëri të paqes, një armëri të pajtimit si parakusht të lëvizjes në qëllimin e përbashkët, ajo është antarësimin në NATO dhe Union Evropian. Fatkeqësisht, populli e Ballkanit, për udhëheqësit politik, ka zgjedhur një rrugë të përbashkët dhe një qëllim të përbashkët. Mirëpo, politikanët po bashkohen të ndikuar nga opinionet e tyre publike, shpesh mendojnë ndërkamza, shpesh edhe mendojnë bryla, dhe kjo sikur disa popullve ju nga dalson pjesën e këtë drejtim. Kështu është rasti me Maqedoninë, kështu është rasti ishte gjeri para disa kohë, mund themi edhe ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, ose edhe kështu me radhë. Fatkeqësisht, shenjat e para se megjithatë në këtë region ka forca progresive, ka njerëz që kanë kapacitet dhe dëshirë që të marrin përgjegjësi me përkrahje të faktorit ndërkombëtar që mund të pejkalojnë edhe në dallimet më të mëdha historike. Rasti i Kosovës dhe Serbisë është një rast i mirë që jep për të kuptuar se megjithatë në momente të caktuara liderët politik mund të marrin përgjegjësi politike. Pra, çështja që duhet shtrojmë sot para ju në këtë tribunë është koha sot për pajtimin ndërmjet popujve.
është sot koha dhe është rreziku që nesër tjetë vonë. Kanë kapacitete popujt e Ballkanit, popujt e Ballkanit, që të lirohen prej paragjykimeve në mënyrë që të fillojnë një të ardhmen më të ndryshme. Edhe njëherë, duhet të rregullitin, jo vërejtë kuptim që u bëjmë me dhije se ideja është që prej këtu të dalim porosi për të ardhmen në mënyrë që posta përsëritet e kaluara e hidhur e luftave ballkanike. Pra, padashje dhe ma të tjetë që marrë kohën e nevojshme mund të të krijojë panelistët antarët e këtij paneli që të marrin fjalën sipas dëshirës, pra debati është i hapur, urdhoni kush e kërkon fjalën. Nëse nuk ka unë kisha dashur që të fillojmë pak, kisha dashur të ekspari fjalën zotë Azërvasi si njëri që mas momente pa dramatiku që është në procese shumë të rëndësishme për ju, do t'ja them në. Faleminderit. A duhet bëj diçka për teknikën apo? Jo, do të ta shtimniket që mund të ndikojë ato proceset. Okej. Para se gjithash, ju falenderoj shumë për ftesë dhe shpreh kënaqësinë personale që janë prezent në rrethin e njerëzve këtu prezent. Edhe kënaqësi për temën që është shtuar. Duke menduar që është më e rëndësishme lidhur me këtë ju e keni nisë me lufta ballkanike 100 vjetori ku jemi sa. Para gjatur do të thoja se pikërisht tani një shekull mas luftave ballkanike, duke pas parasysh realitetin në cilin jetojmë, është koha më e përshtatshme rrethana më të mira për një bashkëpunim më të relaksuar, për një tolerancë ndërsjellë, koha për ta bërë një histori për bashkë të regionit si histori të raporteve mira paqësore. Njerisht, ne popuj e Ballkanit dhe posaçërisht kësaj pjese marka jugu dhe lindja prej ish Jugosllavisë, nuk kemi traditë gjatë apo kur fare në bërjen e politikës vetanake dhe në zhvillimin e raporteve tona ndërsjellta në mënyrë pavarë. Mos t'i përmendum shekuj sa këto treva kanë qenë në sundimin e perandorive otomane apo monarkisë austro-hungareze, pastaj të zaventësuar me një tjetër mbretënia serbo-kroato, slovene apo Jugoslavia e Konfederalit, apo kjo Jugoslavia e re. Çka ka mbet si e vetme prej shpërbërjes të Jugosllavisë, fundit Jugosllavisë, Greqi ishte shteti i përbashkët i ynë deri para 20 vjetëve. Ka mbet si konstante kufit që ishin atëherë si administrativ kufit njësive federale apo Republika e Krajina si i qunin, dhe tash janë kufi shtetnar. Si duket, kjo është konstante dhe nga kjo konstant duhet nisemi në zhvillimin e raporteve tonë ndërsjellta. Prandaj nuk ja vlen të hapim debata rreth
është e parë. E dyta, në këtë procesin e pajtimit, si ta quajmë, sepse shpërbërjen e ish Jugosllavisë ka ndodhur, zhvillime tragjike, luftra e tjera, shumë na ka ndihmuar Evropa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mirë është që është kështu, ne kemi arrit një nivel të duhur, por është koha që përbrenda të mësohemi. Gjitha kombët e gjitha shtetet të zhvillojmë raportet e mira ndërsi ata. Unë vetëm kalife do të përmendi rastin mes Maqedonisë dhe Kosovës, si shqiptarëve dhe maqedonasve. Përkundër problemeve të brendshme që i kene në Maqedoni edhe në Kosovë, problemet tona me raporte me Serbia në diçka tjetër, por shifret është arrit një rezultat i madh. Raportet ndërshtetërore mes Maqedonisë dhe Kosovës janë të mira, pa ngarkesa, pa ndonjë problem të madh. Raportet mes Maqedonasve dhe shqiptarëve në Maqedoni, duke pas parasysh të kaluarën historinë, kanë avancuar dhe ajo që është më e mira në Maqedoni, shqiptarët dhe maqedonasit janë në sistemin institucional shtetënor, punojnë për përmirësimin e raporteve drejtat brendshme, ama për shtetin e vetë për bashkë Maqedonisë. Deri para një viti, raportet mes Serbisë dhe Kosovës ishin si një konflikt i ngrirë, dhe për fat të mirë ka fillu shkrirja. Ka fillu një proces i dialogut i cili ka gjasa të arrijë një shkallë të mirë normalizimit marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë, pa marrë parasysh pozicionet e Serbisë, e cila realitetin e kupton se Kosova është shtet, por publikisht akoma nga Beogradi vijnë deklarata se kur Serbia nuk do ta pranon Kosovën. Është koha diçka të përcjellur për gjeneratat e reja, madje edhe në historiografi, pasi që po ndërlidhemi me luftat ballkanike, për generatat e reja duhet paksa generatat e reja të futur me një teren historisë reale dhe të vërtetë, dhe jo në histori e cila ishte propagandë. Në shkolla kemi mësu se luftat ballkanike kanë qenë para se gjithashtu luftat e Serbisë për çlirimin e gjitha këtyre viseve nga Imperia Otomane. Në esencë, luftat ballkanike kanë qenë luftat e Serbisë, Malizia dhe Bullgarisë për territoret e shqiptarëve dhe Maqedonës. Është një mendim, apo nuk di, është proverb, thonë të vëllai, bëni çka do, dhe vëzhgjet çka mund. Por askush nuk pranon që i tjetë i vogël në shtetin e vetë, shtetin e vetë, si cili është për veti i matë. Që mos të zgjasë, t'jepi fund me temën dialogu Serbi-Kosovë dhe problemi i Maqedonisë me Greqinë rrethana. Unë si njeri, parimisht, mendoj se nuk ka drejt asnjë shtet të përzihet tjetrit lidhur me emër, siç është rasti me Greqinë. Domethënë, këtë lloj konfliktit aty rrethemit, unë jam pa rezervë në anën e Maqedonisë, sepse s'ka drejt as Greqia, por as kur t'ishte edhe Shqipëria,
никой швар си до чува по Косова, по Сърбия, където не си до чува от Македония. Пар, мендъй се. Кто процес трябва? Да се диалог политик, камет инструменти, ресор, маги летни, пререгулиране, марваневе, реципропе. Меато, джет можеш към, че чуват компромис. Компромис цели, но дънтон есенциалищ, пърт мунсон, пърт ец пърпак. Те, я се це, режион, аз еми, но теми мона нище, по еми, аз не дърдива. Нам посол синчерищик зогни, пърпаримит македонист на процесът интегриме до Европион. Не синчерищик зогни рапортът мира, днес Македона завърши това, като Македони. Наемите интересуваме в Сърбин, така ни вчи нормално интегруа в Европа. Париони Сърбия циля конституват процесът Европион и Бонтенгеса Косово. В Унион и Биндур се paraneš ashtë periud më e gjatë kur të tjerë ku bojnë pjesë në Evropë, po të shumë ndërhidhur do të na ndihmojnë edhe në stabilizimin e marrëdhënieve të brendshme, por do të mësohemi gjithnjë më tepër edhe vetë dhe kontribuojnë vetë në stabilizimin e marrëdhënieve tona reciproke. Dhe kështu Balkani ako jo pjesë e Evropës nuk do tjetë më për të majtë menë si vendi konflikteve, si vend ku nëse e hjekin me vëmendjet të mëdhej, na për me një herë do t'i keqësojmë marrëdhëniet. Për kundër, ne kemi aftësitë tona brendshme që t'i stabilizojmë, normalizojmë raportet e ndërsjellta, jetojnë në paqë, në bashkëpunim, jemi tepër të vegjël që t'i lejoj vetit lukës që t'kemi bariera mes vete dhe pengesa në raportet ndër shtetnore. Dhe kjo frymë duhet përcillet te pushtetet me zgjedhje demokratike përndrohen shpesh, ama ajo që është përgjegjësi para popujve, si cili para popujve, i ka një obligim më të punoj në raport, në zhvillimin e raporteve të mira, punoj në besimin reciprok. Neve e kaluara akoma në mand në ato pozicione mos të egoiste, po të lidhura për historinë e hidhur. Nacionalizmi, tensionit lartë, kërkune për Balkan nuk është i preferuar. Patriotizmi, po. Angazhimi për interesat e veta dhe të shtetit vetë, po. Ama nacionalizëm populist, i tepruar, ose këtu në raportet me shqiptarë e Macedonasve, ose me neve dhe sërbëve dhe sërbëve që kemi, nuk është të preferueshme. Faleminderit. Ju faleminderit për paraqitjen tuaj shumë tekstore, shumë interesante dhe me shumë porosi që besoj se ti ke parasysh. Mund tash edhe një herë kërkoj Agati për që kërkon nëse s'ka paraqitësia këtu në Kosovë, tash është koha ta tirim një zatë përfaqësuesit nga Serbia, prandaj kisha këtu duke nëshanjajnisht qka ai ka për të manditur me këtë çështje. Ja znam samo dva zvanična jezika Kosova, srpski i engleski, ali treći najvažniji, nažalost, treba da učim ozbiljno. I to je možda najbolji znak o stanju stvari trenutno. Tek treba da učimo međusobne jezike. Ali rezultat sigurno već imamo da smo shvatili da živimo jedni pored drugih, ne živimo svuda zajedno. Vezano za temu skupa,
Ja bih prvo podsjetio da onaj drugi izveštaj Carnegie o krvavim ratovima na Balkanu se zvao Unfinished Peace, nezavršeni mir. I već u tom izveštaju je pokazano da su to bili ratovi oko samopredeljenja, kako se to kasnije reklo, a ispostavilo se da su to bili ratovi oko etniciteta i granica. Na taj drugi izveštaj jedna grupa nezavisnih, mnogi od ovdje su bili u njoj, je odgovorila sa onim izveštajem Balkan 94, pokušavajući da kaže da se suzilo, a mislio se na zapad, suzio se okvir, zapravo promenile su se uloge tadašnjih velikih sila. I ovdje samo sam to sve rekao zbog te prve teze da nema lokalnih sukoba bez velikih sila. I to treba da imamo u vidu i to treba da imamo u budućnosti. Drugo, pošto sam ovako iz Srbije, a Srbija je nekako uvijek tragično bila upletena u te sukobe, sledeći svoju grandomaniju ili, kao se zove, malo balkanski imperializam. A pokazivalo se u istoriji Srbije da je malo balkanski imperializam uvijek bio zapravo supstitucija za nemogućnost elite da odgovore na ono što se dešavalo tada u Srbiji. A to je bilo i 90. godina. Stvari, Srbija je traumatično doživjela raspad Jugoslavije i onda je elita sa Miloševićem našla da je odgovor opet u nekom malom imperializmu. Pogrešno, odgovor uvijek bilo. Ja moram da kažem da se u Srbiji obeležavaju raznorazni dani, žalj, ima tih opela, ali još niko nije dozvolio da se obeleži da su 55.000 građana Srbije poginuli u ratovima 90. To je i dalje tajna, i dalje su javnosti priča da je vojska Srbije i Jugoslavije pobeđivala, da nikad nije izgubila 4 rata, i dalje imamo vladare socijalističke partije koji misle da bez susreta sa prošlošću mogu tek tako da promene novo delo. Dakle, ovo novo delo, idem na opet drugi deo ove naše teme, ipak neće biti rekoncilijacija. Mislim da je konačno velike sile su našle i za to delo bred, zove se normalizacija. I to je ono što nas čeka. I to je ono što će nam uzeti nekima kraće vreme kao meni, mlađima duže vreme, znači long lasting, naš normalization. Oko toga bih rekao samo dve stvari. Jedna se tiče Srbije i Kosova i druga se tiče Zapadnog Balkana. Ova prva se zapravo tiče onoga o čemu je Azen dobro govorio, onda bih ja samo dodao da se mi trenutno nalazimo u jednoj fazi kada su lokalni izbori na Kosovu početak institucionalizacije srpske zajednice i jedan veliki izazov u normalizaciju. Potom nam sledi taj još veći izazov u novembru, okvirni sporazum o normalizaciji. Mi za sada nemamo svoj sporazum, imamo elemente, imamo 10-ak pojedinačnih sporazuma i 15 tačaka kao takozvani first agreement iz aprila. Zašto će taj novembar biti izazov? Prvo, što će se odmeriti šta je urađeno na lokalnim izborima, drugo što će se morati napravi korak dalje ka saradnju u međunarodnim institucijama, uključujući Ujedinjene nacije, i sad se vratimo na velike sile, što će to biti jedno odmeravanje moći Nemačke i Amerike. Ja se nadam da će ipak, bez obzira što Nemačka vodi taj okvirni sporazum, on biti potpisan, jer on je uslov da bi se išlo dalje. Treba popis, obavez, izvršenje. Što se tiče ovoga što je trenutno najvažnije pitanje ili će postati, to je lokalni izbori na Kosovu. Mi se ne tiču
Srba. Oni se tiču ozbiljno i Albanaca. Ne samo Albanaca, ali u drugim sredinama, jer moraju da budu, oni kao se većinski, moraju da budu maltretirani sa nekim logom, ovakvim ili onakvim, nego i Albanaca koji su raseljeni i prognali iz svojih domova. I oni glasaju. I to se jako zaboravlja i mislim da je to jedan kritičan moment, evo uzmimo Severnu Mitrovicu, za ceo proces, ja se nadam da će i taj deo procesa proći u fair, demokratski i kontrolisanim izborima. Kontrolisanim od strane Evropske unije i USA. Tu bi ja dodao nešto na onu moju biografiju, tu moram kažem od istine, jer ne živim u jednom selu. Ja sam i lider jedne stranke koja u Srbiji je pošla sa stanovišta da se uvek idu reverzibilni procesi. Dakle, ako se Srbija 80. i 90. upetala na Kosovo kako se upetala, sad ide reverzibilni proces. Dakle, normalizacija odnosa znači normalizacija Kosova i Srbije kao takve, a onda i drugi. Normalizacija Srbije počinje od lokalnih izbora na Kosovu. Jer će se tu definitivno odmeriti odnos političkih snaga unutar srpske zajednice i još jedan važni ispit. Napravo, tu će se podneti bilans o svim neuspesima vladavine Socijalističke partije. Istorijska pravda je da je Dačić trenutno premijer, imamo i potpunu podršku, jer kad nisi hteo Milo, suočit ćeš se faktima sa rezultatima politike koji si vodio. A to je unutrašnja stvar, ali ima regionalne posljedice. Znači, hteo sam samo to kažem, lokalni izbori koji će se, ubeđen sam po svemu se dešava, odvijati vrlo uspešno, unutar srpske političke zajednice na Kosovu donose do novog pregrupisavanja. Ta naša stranka se zove Socijaldemokratija bez etničkih primesa, ide na 21 izbornu jedinicu i po svim procenama je posle SNS-a drugi favorit. Nju jedino mogu da polome vlasti Beograd, ali to znači da ne mogu da izbaciti. I oni to neće raditi jer imamo strane sile koje su zainteresovane da proces hoće. I sada bih rekao to o Zapadnom Balkanu. Normalizacija naravno se tiče i svih nas koji ovde živimo, znači Makedonije, Crne Gore. I mislim da ona već ima nekoliko zadatih stubova koji se ne mogu promeniti i koji rade u korist. I to je sad vrlo apsurdno da nasuprot ovoj našoj želji o kojoj govori Razem, da budemo veliki u našim dvorištima, nama je taj globalistički okvir nametnuo zajedničko opredeljenje za ulazak u NATO. Čak i u Beogradu, šta god ko pričao, vlada kreće ubrzano sa ovom rekonstruisanom u tom pravcu. Evropska unija, voleo ne voleo, to Boga ide u taj bazen. Znači, to je taj drugi faktor, u stvari Evropska unija znači prihvatanje standarda. I treće, to je ključ. Kako će unutar toga odbraniti svoj interes? Ja nisam slep, niko je sam igra slep. Znamo da uvijek imaju druge tendencije koje bi da pređu slabe granice. Globalizam čini državne granice slabima, ali i čini ih u ekonomskom smislu pametni i relevantni. Ali čini izazov za one koji bi da dalje prekrajaju granice. Dakle, mislim da je ključna kategorija oko koje će se Zapadni Balkan organizovati i zato ima i podršku većine velikih sila. Za nas su velike sile čak i Italija, nemamo njenu podršku za ovo, ali imamo Nemačke, Amerike i drugih. To se zove energetska bezbednost. Energetska bezbednost kao jedan osnov razvijanja ekonomija, udruživanja zajedničkog nastupa i mislim da se temelj nalazi u izgradnji zajednice proizvodnje i prenose električne energije Zapadno-Balkanske zajednice, jer se na drugi način pitanje vlasništva i međudržavnih, odnosno državnih vlasnici neće moći razrešiti
I evo, ja hoću samo da kandidujem, da razmišljam uvek da duša, ljubav, ideje, politike idu do određene granice, a onda traže novac ili ekonomiju i to je taj, po meni, bitan element normalizacije. Završnica glasi ovako: čeka nas dugo trajuća normalizacija odnosa među nacijama, ali i unutar nacija. Hvala. Farem rezultări pentru geraciun operative interesante, disponible istorici večeriš garbine, istorike de armament, de folosit jeden, de sugerire de lidera actual ce point dialog de posolo de servicii, siguriște de chipul chiar de Balcan. Un lucru mai coșul, pentru comentarea prawie se duce sama pe permitkenie munții tăpiste, cum a fi de ce cred că este unul dintre oameni care prawie se duce munții de durante schiare. Undaș prawie de nieri util kundam merfialen, se nu pau și-adaș actorii de Luce Gheorghevski, înseamnă actor șumeranții în moment transmission pentru Macedonia. Si politicano de estos de y partidos políticos en Sina los promovores de favorcer su mayorismo porque está todo que la institución que en este momento son transición por mayorismo. No digo que este. Благодарам. Благодарам за поканата на мой совет. Поздрав до всички мои колеги днеска тук. Идеята 100 години možda za trajno pomirovanje posle Balkanskите vojne. Osnova je mnogo dobra ideja. Međutim, moram na samem početku da ga izrazam ovaj pesimizam, дека тешко дека во наредната деценија ќе можеме Балканските войни да ги користиме како точка за трајно помирување на учесниците и народите на овој дел на Балканот. Може би подобро да избереме некои други точки, каде што имаме некои елементи, каде што повеќе се спојуваме. Тоа го велам со оглед на анализата која гледам како ми се приоѓа на Балканските войни практично во сите земји учесници. Значи, ако ги погледнеме независно од добрата волја на поединци, ако ги погледнеме официјалните политики, ќе видиме дека ние имаме една диаметрално спротивно гледање на тие балкански војни денес. Во Србија, Грција и Бугарија тие се доживуваат како слободителни војни. Тие се можности за големи прослави, за подсетување на големите победи против турците, против османиите во тоа време. Така што ослободување на поробените територии кои дотогаш ги држала Турција, тоа е нивната дефиниција на тие балкански војни. И имаме една спротивна дефиниција, пред се тука на Албанија и на Македонија, каде што на балканските војни се гледа како можеби на едни од најтрагичните настани, ми се случили во нивната историја, поделби на нивните територии, крвопролевање и почеток на нови несреќи. И ако собеде човек да направи на дистанца, најверојатно тоа е така, едните и другите имаат право по своите гледања и секој зборува од својот аспект на проблемот. За Македонија балканските војни се можеби најтрагичниот настан во нејзината историја, сега е модерно да се каже во својата во нејзината
5000 годишна историја. Да се насмееме. Меѓутоа, ние сомнено дека во модерната историја тоа е еден од најтрагичниот настан. Значи, едно тело, една целина е поделена и последиците од тоа се чувствуваат до ден денеска. Каде може да се најде некое заедничко решение? Најверојатно во она што господинот Азер Власи го кажа, помалку национален популизам во сите тие држави. И во земјите кои биле освојувачи во Балканските војни, а морам да кажам дека и во земјите кои биле практично поделени од тие Балкански војни. И најверојатно, ако се успее да се изгледа на самокритичност во сите тие држави, можеме да дојдеме до некое заедничко толкување на Балканските војни. Во таа насока има еден парадоксален момент, што ние со оние против кои сме се борени, против кои сме се ослободувале, тоа е турците, денеска можеме да кажеме буквално сите, со малку исклучок на Грција, имаме идеални односи и мислам дека ако се дискутира за Балканските војни со нив, ние најбрзо ќе го најдеме заедничкиот јазик. Тоа е навистина парадоксално. Оние од кои сме се ослободувале, оние против кои се бореле сите, денеска со нив имаме најколектни и најкултурни односи во сите релации. Така што можеби тоа треба да биде репер, што значи заеднички јазик за Балканските војни, кога погледнеме нашиот денеска заеднички јазик со Турција, независно од дали на Македонија, со Турција, Албанија, Србија, Бугарија, Косово, да не ги броиме сите држави. Кога зборувам за самокритиката, јас би обрнал внимание малку на не на термините на освојувачите, туку на термините на двете земји кои и де факто се жртви од тие Балкански војни. Меѓутоа, за популистичката и националистичката политика која се спроведува на некој начин во двете земји, да речеме албанскиот корпус и македонскиот корпус, тука не смееме да заборавиме дека не смееме да ја проектираме денешноста со онаа што била реалност пред 100 години. Кај албанците ќе го спомнам демографскиот фактор. Демографскиот фактор кој денеска го гледаме, ако направиме анализа со демографскиот фактор пред 100 години, е различен. Значи, независно дали станува збор за делови на Македонија, дали станува збор за делови према Косово, факт е дека демографската експазија создаде една нова реалност од она што била тогаш пред 100 години и денешните реалности можат да се решаваат на тој начин, меѓутоа внимателно со консеквенциите кои се извлекуваат од времето на Балканските војни. Можеби дори најголемата демографска штета тие имаат претокана на територијата на Грција, во област на Ченерија, каде што ако ги погледнеме Балканските војни, тогаш имало сериозно мнозинство на албанција. Денеска тоа не многу сознание, нито што гледам дека тоа не функционира на истиот начин. Кај македонскиот значи, да бидам внимателен, не патриотизам, туку национален популизам, Балканските војни се провлекуваат како 100 годишна митологија, која многу често ни донесува и несекана нова реалност, не само што не можеме да речеме минатото. И кога зборуваме за македонската поделеност од таа 2012-2013 година, не смееме да заборавиме никакви факти. Прво дека начинот на кој денеска го третираме и го доживаме македонскиот национален идентитет воопшто не може да се спореди со некој бил пред 100 години, а затоа воопшто не сакаме да зборуваме во Македонија.
Македонија, бидејќи ние нели го речеме континуитетот 2000 години наназад, и да само 100 години наназад да го погледнеме, многу јасно е, доволно да ги погледнеме меѓународните анализи. Еве, господинот Јанич спомна Карнегиевата комисија, во таа Карнегиева комисија вие ќе видите страдање на народот во Македонија, меѓутоа ќе видите дека тој идентитет таму што се спомна во таа Карнегиева комисија со овој идентитет денес кај за кој зборуваме е малку различен. Вториот елемент на кој исто така можеме да видиме самокритички е тогашната демографска состојба на таа обединета Македонија, за која многу често зборуваме дека словенското население кое го продолжува идентитетот на денешната македонска нација, тешко дека може да каже дека е припадник на 50% од таа територија. Не смееме да забораваме дека во таа обединета Македонија има огромни корпуси на и процент на грчко население, посебно во Јужна Македонија, имало огромен корпус на албанско население, на влашко население, на еврејско. Така што, нели, дефиницијата македонска салата во смисла на етносот не произлегува денес, таа произлегува пред 100 години. Така што, кога дискутираме и за таа трагедија на Македонија, мораме да имаме еден објективен период кон она што било Македонија во тоа време, а конечно и да не забораваме дека сепак и Албанија и Македонија биле некако недефинирани територии. Ние денеска си ги дефинираме така како што сакаме да ги дефинираме или нашите екстерни позиции и кај едните и кај другите ги дефинираат. Меѓутоа, кога ќе погледнете таа територија во рамките на Османлиска империја, ќе видите дека таа функционира по сосема други правила. Да речеме, ние никако не можеме да сватиме во денешен аспект на Македонија дека Скопје секогаш било во косовски обвинување. Така што, најверојатно со поголема самокритичност од сите страни ќе дојдеме до можеби некакво решение, меѓутоа тоа пред се треба да го направат и освојувачите Србија, Бугарија, Грција. И сигурно дека патот е тој, со многу напор, со многу желба во се надевам 110 годишнината да можеме да имаме многу подобра дефиниција за балканските војни. Паралелец, кажу на димензион 3000 проблеми балканите, демографските, optimiste sa spapos për vërtetar në timin se pra drejt. Unë tash vetëm që adeshe të qirit pas përgjitja të ashtë për arsye se kuzim me një dhe mandet me të vetë bërgjim mundësi që kusht në lihet në rejtishën Balkanit kushtuara nga Perandoria Osmane. Lufta e dytë ballkanike nuk mund të quhet e tillë për shkak se ishte një luftë që u bë midis vetë vendeve ballkanike për territore dhe kryesisht për territoret e Maqedonisë. Ky është kundërshtrimi i historiografisë shqiptare për dy luftra ballkanike në rast se ishte koha për të bërë. Në kushtrim të tillë. Por, gjithsesi, 100 vjet më vonë, unë mendoj që gjitha vendet e Ballkanit, gjithë kombet e Ballkanit kanë bërë një progres të madh, padyshim të madh, dhe që është shfaqur në zhvillimin e tyre historik, në zhvillimin e tyre kombëtar, në ndërtimin e shteteve kombëtare të vjetrave të reja, dhe që pak a shumë Ballkani sot mund të quhet një zonë që po shkon drejt stabilitetit përfundimtar të tij, qoftë përsa i përket zhvillimeve të brendshme politike, qoftë edhe përsa i përket marrëdhënieve midis vendeve të Ballkanit. Tendenca është e dukshme. Ballkani po shkon drejt një kapitulli të ri në historinë e marrëdhënieve midis vendeve, sepse edhe vatrat kryesore që gjeneronin konflikt të kaluarën kanë një tendencë për të bërë një zgjidhje të shëndetshme
dhe për komunitarë. Në qoftë se marrim vatrat që kanë shkaktuar këto konflikte, në atë parë konfliktin shekullor, shqiptar-serb, tashmë kemi hyrë një fazë të re. As mua personalisht, pas miqve të mi, zotit Georgievski, apo zotit Antov, apo zotit Nikovski, apo dhe gjithë miqve të tjerë të mos përmend emra, nuk na shkon të mendja 20 vjet më parë që do të kishim zhvillime kaq intensive në rajonin tonë, dhe që sot ne po shikojmë që ulen në një tavolinë dhe negociojnë ish terroristi i UÇK-s Hashim Thaçi me ish zëdhënësin e Miloševićit, kryeministrin aktual zotin Dačić. Pra, kemi një zhvillim të jashtëzakonshëm, madje do të thoshë dramatik, që 20 vjet përpara, madje edhe 10 vjet përpara, ne nuk na merret në mendje se mund të ndodhte. Po ja që ndodhi. Pra, kështu që duhet ta shohim tendencën pozitive të zhvillimeve në rajon. Është e prekshme. Dhe unë besoj që marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë janë në qendër të vëmendjes të zhvillimeve rajonale, do të kenë zhvillime të tjera. Ne duhet të kemi besim dhe ta shohim me guxim edhe të aktin e këtyre marrëdhënieve, sepse tashmë po hapet një rrugë e cila ka qenë e vështirë dikur që të mendohej. Dhe unë jam ndër optimistët që edhe nëse sot zoti Dačić, Nikolić apo dhe mbështetës të tjerë të vijës së fortë të Beogradit në raport me Kosovën nuk e deklarojnë hapur, por thonë të kundërt se nuk do ta njohin Kosovën si një shtet pavarur. Do të vijë koha që shumë shpejt do të vijë. Por është ajo faza e ndërmjetme në të cilën politikanët nuk thonë për shkaqe të marrëdhënieve me publikun dhe të votave që kërkojnë nga qarqet caktuara të publikut, atë që ata realisht mendojnë dhe që janë të përgjegjshëm se do të ndodhë. Dhe po kështu, unë mendoj që është bërë një progres i madh në eliminimin gradual të mentaliteteve të vjetra që ne kemi patur për njëri tjetrin. Për shembull, do të merrja këtë rast. Ato mentalitete që kanë ekzistuar dhe që ekzistojnë ende në pjesë caktuara të shoqërive tona, në lidhje me njëri tjetër, në lidhje me historinë, në lidhje me marrëdhëniet, në lidhje me fenë e ndryshme që mund të kemi me njëri tjetër. Dhe ato murre të dikush me të larta kanë filluar të rrëzohen. Dhe po kështu, pavarësisht se për mua problemi më vështirë vazhdon të mbetet Bosnia, për shkak të raporteve të brendshme delikate, aty do të duhet më tepër investim i shoqërive tona, por edhe i faktorëve kombëtar, për ta sjellë edhe në Bosnë pajtimin në rrugën e asaj që ka po ndodhur në marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë. Ndërkohë që çështja e emrit të Maqedonisë është një artific që ne shqiptarët e kuptojmë shumë mirë. Dhe po për fat keq është një realitet që nuk po ka përcehet dhe që patjetër do të dojë një kompromis se në diplomaci negocimi midis palëve asnjëherë nuk mund të shkojë
që të fitoj një palë të gjitha dhe të humbasin patjetër po të gjitha. Pra, duhet gjetet ajo pika e artë e kompromisit për të gjetur një zgjidhje, pavarësisht se gjykuar në tërësinë e vet, ajo është një artific. Do të thoshja diçka tjetër në vijim të perspektivës pozitive që unë shoh për zhvillimin e rajonit dhe të marrëdhënieve tonë. Ka ndryshuar edhe qasja e fuqive të mëdha ndaj rajonit tonë. Nëse për çështjen shqiptare 100 vjet më parë kishte vetëm 2 nga 6 fuqitë e mëdha që jepnin një mbështetje krijimit të një shteti të pavarur shqiptar. Këto ishin Austro-Hungaria dhe Italia. Ndërkohë 4 shtete tjera e shifnin me dyshim dhe ishin gati që të bënin koncensione të mëdha dhe lëshime të mëdha në dëm të kombit shqiptar dhe të territorëve të banuara nga shqiptarët. Siç ndodhi Kosova në konferencën e ambasadorëve në Londër, që në tavolinë u vendosën kufijtë e rajonit tonë dhe kombi shqiptar u privua nga gati gjysma e territorëve dhe popullsisë së vet. Në 100 vjet më vonë, me përjashtim të Rusisë, e cila nuk ka bërë ndonjë ndryshim cilësor në qasjen e saj ndaj çështjes shqiptare, të gjitha fuqitë e tjera të mëdha kanë ndryshuar. Madje ka hyrë në skenën e rajonit tonë faktori më i madh në kombëtar, më i fuqishëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra kemi një ndryshim cilësor në 100 vjet më vonë në qasjen e fuqive të mëdha ndaj rajonit. Në qoftë se 100 vjet më para ato e coptuan rajonin në konferencën e Londrës dhe u përpoqën të krijojnë disa ekuilibre në interes të tyre për atë kohë, 100 vjet më vonë, padyshim që ka interesa geopolitike të tyre që përcaktojnë edhe sjelljen e tyre politike sot. Por ekuilibret që po vendosen tani janë ekuilibret të shëndetshme që shikojnë përpara. Dhe do doja të theksoj që kemi 2 faktorë të tjerë të rëndësishëm përveç fuqive të mëdha që kanë ndryshuar qëndrim sot në ndërtimin e perspektivës së Ballkanit. Është Bashkimi Evropian, është procesi i integrimit që ka përfshirë të gjitha vendet dhe që është një garanci që jep për të ardhmen e tyre, duke i përfshirë në familjen e madhe evropiane. Dhe e dyta, kemi NATO si faktor të sigurisë që jep garanci për pajtimin, për kompromise dhe për ndërtimin e bazave të shëndetshme për të ardhmen tonë. Но ќе го кажам тоа како дел од мојата дискусија. Сепак не треба да се заборави дека во Македонија во 19 век функционира тамо се до 70-те години така наречениот милетски систем, кој што е тип на конфесионален протокол, каде што религијската или црковната припадност се изедначува со нацијата. И од таа основа има парадигматични текстови, кои што, например, на Кемал Карпат, кој што има една голема студија за суштината на милетскиот систем и постосманлиските кавги околу националните идентитети на териториите каде што владеела Османлиската империја.
Практично како тоа изгледало? Тоа изгледало моето село се Грци, бидејќи потпаѓале под грчката патриаршија, соседното село Љубојно на километар и пол се бугари, бидејќи се екзархисти. Брајчино се исто така грци, на километар и пол од друга смисла, Штрбово може да биде бугари. Во Скопско Љубанци се бугари, Побожје се срби, а Мирковци половината се срби, а половината се бугари. А станува збор за исти фамилии, за исти јазик, за народ со ист бит и слично. 10 години пред 1884 година, кога веќе конечно во Македонија е разбиено, така да се каже, револуционерното движење. Пред тоа, во источната криза имаме еден друг искажан идентитет, кој што се врзува со 2000 години старост, например, и кој што ја има зафатено една генерација на Димитар Георгиев Беровски, кои не беа практично образовани во рамките на грчките, српските или бугарските школи, туку беа во така наречените народни училишта, кои што беа резултатот на зиманските реформи, особено на Гилканскиот Шериф и кратко пред тоа. Во 12-та година навистина е ситуацијата околу идентитетот сосема различна околу 100 години сега. Меѓутоа, во таа 12-та година практично е фракционирано народното тело на македонците словени во три главни групации. Тоа се бугари, тоа се срби и тоа се грци. Но една безпоштедна, така да се каже, конкуренција меѓу себе, бидејќи практично едните и другите се врзувале за одредени предпоставени можности за да стабилизира својата социјална екзистенција, својата безбедност и својата сигурност. Македонците не успеа, за жал, во тоа клучно време да се обединат, значи во еден момент, за исти цели и да ја вложат својата енергија, која што инаку ја истрошија огромно многу во балканските војни, околу 105.000 македонци беа регрутирани во сите три војски и дадоа многу крв, практично за туги знамиња. За разлика од македонците, албанците кои што беа исто така третирани во 19 век во тој ист милетски систем, успеа систематски со огромни жртви во клучното време, како што рекол Бура Куки, да се обединат за исти цели и таа цел ја постигна. Се разбира, албанското движење имаше подкрепа од тие две и плюс уште од Германија изрично подкрепа за формирање, меѓутоа не се спротивставија на државното формирање ниту Англија, ниту Франција, ниту Русија, со тоа што го истакна прашањето на границите и на тој начин беше сосема исто така исподелена земјата и населението албанско во повеќе држави. Самата, сега кратко двете прашања. Балканските војни 100 години пренеска со некоја перспектива. Самите балкански војни се различно дефинирани, тоа го констатиравме. Меѓутоа, она што е значено до ден денес, разликата во дефинициите обстанува мощна упорно и жилаво и се покажува една неверојатна инертност во област на историските реалности кои што се до голема мерка променети во однос на 12-та година. Например, речиси 70 години Република Македонија има континуирано државно 69 до 44-та година 2 август до денес. Како Демократска федерална Македонија, како Народна република Македонија, Социјалистична република Македонија, Република Македонија, во тие исти граници и после толку долг период
непроблематизиран во однос на атрибутите кои што тоа население ги влече историски практично. Историчарите и лингвистите полесно ќе согласат колку политичарите на тие прашања. Ние денеска ги имаме аргументациите во дел од нашите соседи кои што се апсолутно здив на идеологијата од Балканските војни. Например, спорењето на името, кое што е во интервјуто на председателот на Грција искажано дека тоа е само едно ниво, една плоштина на проблемот. Проблемот бил во идентитетот, што значи многу длабоко останал тој идеолошки стереотип на грчкиот ангажман пред 100 години, останал и се трансформирал сега во други нивои како проблем што се задава на малата република која што не може да загрози Грција на ниеден начин и каде што дури се користат тоа дека ја загрозува на некој начин. Прво дори територијално се сметаше како еден можен иредентизам, а сега само како духовно нарушување на расположението на сваќањата на таа страна. Од друга страна, во Република Бугарија имаме доколку се следи историската публицистика, особено финансирана од приватните фондови, со мощна масовна продукција, имаме директно негирање на нацијата и јазикот, иако се знае тврдо, фактички говорејќи дека прв пат бугарскиот јазик во Македонија се изучува во 1872 година од создавањето на екзархатот, бидејќи тие институции го има учебното дело Леге Артис, согласно со законите. Се изучува во Македонија и српскиот јазик, и грчкиот јазик. Мојот дедо, например, имал оставено во 1944 година почина како свештеник спомени на грчки јазик во Охридскиот архив. И треба да ги видам заради елементите потеклото на семејството и некои други работи. Што значи дека тие работи се уште некои ги окларетуваат како цела вистина, без да ги видат сите трансформации кои што се случили. Затоа за мене може прецизна дефиницијата што беше тука искажана, дека веројатно ќе имаме многу долг период на нормализација и тоа не само меѓу Република Македонија и соседите, туку и внатре во Република Македонија, токму со оглед на фактот што составот на Република Македонија кон 50-те и 19 век е таков како што господин Георгиевски го кажа, македонците, словени, словенскиот елемент во Македонија е 51%, по така најобјективните статистики, ако има различни статистики, каде што втората групација се турци, и сите овие други групации кои што ќе ја споменете. И таа карактеристика на Македонија создаде, така да се каже, традиција во културата и менталитетот на македонците за односот кон националните или народните групи во Македонија кои што живеат. И моделот на Охридскиот договор можеме да го препознаеме, например, во еден акт од 1880 година, кој што се нарекува Устав за идното државно уредување, донесен од Македонската лига во 1880 година, просто многу решенија како да се препишани во Охридскиот договор од тој устав, што значи има една културна димензија која што е создадена во таа смисла. И на крај само една препорака. Мислам дека во Република Македонија треба многу да се поработи на надминување на предрасудите, бидејќи многу некои настани покажуваат дека во Република Македонија покрај нормативните решенија се уште постојат лесно запалливи проблеми кои што веднаш ја доведуваат под прашање целата, така да се каже, судбина на одржливост на државата. Предвидливо е денеска да разговараме за помирувањето меѓу народите. Иако мислам дека е можеби по-актуелно на нас Македонија, помирувањето на земјата што е малку колку си го загата.
Зборувајќи за помирувањето на народите на Исака, 100 годишнината од Бугурештиот и од Балканските војни е наистина добар повод. Овде до сега, колкото јас разбирам, се изгледа доста голем оптимизам, може би не за помирување, за нормализација, за следување на тие меѓу државни основата односи. Морам да признам дека сум малку песимист и дека мислам дека фактите и аргументите со кои денеска располагаме не даваат основа, не оставаат простор за оптимизам. Дочекуваме дека наскоро Бугарија ќе признае дека постои македонски народ, дека постои македонски, дека зборува македонски јазик, не е реално. Дочекуваме дека во Грција ќе создаде сваќањето дека Донив, на северот Нив, има посебен етницитет, има народ кој нека не биде 2000 години или постои 100 години или така. Не е реално. Го цитирам тука председателот на Грција и јасно е дека тоа е надвор од реалност. Српско-албанско помирување не е реално. Нека нормализација, мислам, 10 или 20, 30 години, тоа ќе дојде, али не е на дневен ред, не е на маса. Могосна ситуација. Мислам, нема никаква основа за оптимизм. Српско-хрватско помирување. Има односи ќе се развиваат, меѓутоа основата, грото ќе остане сепак така како што е. И днината, надминувањето на овие синдроми историски, кои ќе долго ќе бидат присутни на политичката сцена, е обединувањето на Европа. За жал, Европа тоа не го сваќа, тој процес е успорен и ќе биде уште поуспорен. Со кризата која таму владе, мислам дека објективно Македонија која е следна Црна Гора веќе на некој пати, Црна Гора не некој проблем. Македонија која е следната која би требало да чекори побрзо тој правец, Србија ќе биде веројатно следната, Албанија и Турција тука, ќе трае со години. 2020 година не никаква реалност дека ќе станеме членки било која да веќе земји на Унијата за Црна Гора, како реков. И тоа е нешто што морам да бидеме сочени. Значи, сите тие синдроми кои денеска на политиката сцена ќе бидат изразени, силни и ќе трајат. Да се вратиме малку поблиску во денешнината, да распадот на Југославија е еден мејник на развој на системите во регионот. Распадот на Југославија овозможи силен продор и прв пат во историја доминацијата на една земја на Балкан. Тоа се Средноевропски држави. Тие го искористија ситуацијата кога Милошевиќ беше душман заеднички на сите. Тука вида просто дека албанците беа единствени кои му се противставува. Имаше така историски континуитет кој на таков однос меѓу двете страни и заигра на карта на албанците. Од тој момент фактички почнува и решавањето на албанското национално прашање, кое во голем дел, ја би рекол, 85%, може би 80% веќе решено, независното на Косово. И вториот аргумент, вториот фактор на кој играат американците е името на Република Македонија. Значи, тоа се два процеси. Значи, името на Република Македонија, која е основна цел да се затвори албанското прашање, и албанското национално прашање кое се решава, се испратетени процеси кои го детерминираат и самиот процес на помирување, на стабилизација и на градење на перспектива на Балкан. Значи, ако гледаме тие два процеси заедно кои се испратени, ние ќе сватиме дека конците ги се веќе отстранат, приклучават. Тоа не е ништо ново. На Балканот во историјата секојаш големите сили некои други решаваат проблемите, али сега тоа се прави на еден начин кој мислам дека ќе создаде долгорочни проблеми. Бидејќи големоалбанскиот проект, еве како што рекол, дел финализиран, значи клучното за решавање на албанското национално прашање беше Косово и одвојувањето на Косово од Србија од Република беше најголемиот залог, тој е постигнат.
Сега веќе другото се, рекол, технички, тактички, по-потребно само техники и тактика се дојде до краја. Сега на рете Македонија. Главни настани во сите овие години беа Косово 1999 година и Македонија 2001 година. Тоа е кулминацијата на американската меѓународна работа, кога су потребна сила веќе од Црна Србија, Косово Србија, и кога и тој последеше успешен пак. И вториот, 2001 година, која веќе не замисли ако не беше 99 на Косово, кога тој проект не успеа. Значи, Македонија, мислам дека тоа може да сложиме дека она, значи националната освободителна армија, имаше за цел да отцепи делови од така нешто албански делови од Македонија и да се генерира осуд на премолдавскиот проект. Тоа не успеа до крај и сега имаме ситуација кога тоа се врши од НАТО. Ние сме сведоци дека кои доминира за време на последните локални избори, отворено се урбанизира делови од Македонија. Тоа ја руши иднината на земјата, бидејќи во таа основа се состават услови за развивање на унитарниот карактер на Македонија и се состават услови за почекот на федерализација и после евентуално и отцепување или слични аранжмани кои мислам не се на агендата денес, меѓутоа се отворени процеси кои течат и кои на еден друг начин ги знамат. Зборувајќи за се тоа, мислам дека за нас по-актуелно и по-значајно е да видиме што и како треба да правиме на помирување. Бидејќи ние можеме да се согласиме дека од распадот на федерацијата во самостојна Македонија не е скоро ништо направено за помирување меѓу албанците и македонците. Ние доживеавме да еден Веби Велија дојде од Тирана за прв пат да имаме телевизија каде се слушнеме албански и македонски. Мислам, тоа е жалостно и реално. Друго не е направено. Да се тоа постигне потребен е проект, така проект не постои, јас да ми открива. Може би денеска од оваа средба може да се инициира, да се размислува за некој форум за некој системно помирување. Бидејќи за да ги решиме и балканските проблеми, помирувањето меѓу народите, ние треба почнеме од натаму. Ако во земјата не ги има решено тие проблеми, не ги има решено проблеми, мислам дека нема далеко да се иде. Факт е дека секој тој избират албанците, не се изучува македонскиот јазик, значи ќе биде пречка која утре ќе покаже ќе покаже државата нефункционална. Од друга страна македонците имаат страх према албанците. И ако сумираме, ќе можеме да речеме дека македонците ги едуцираат своите деца со страх од албанците, а албанците ги едуцираат своите деца со потребата да исправање историските грешки и на сите албанци да живеат во една држава. Мислам дека се тоа се конфликтни тенденции од двете страни и дека треба све се направи и да се направи. Може би, ево од денес тука да се лансира една идеја за некој форум кој практично и на лице место ќе бара решение. Така нешто денес не е. Ние на македонската телефона и телевизија да кажем на МТА вие не можете да чуете албански език, не можете да чуете албанска песна. На втората хора на македонска телевизија не можете да чуете македонски език. Во една иста држава, кај што сме истоплетени, кај што сме живеле со векови заедно на овие простори, и се до 2001 година македонците имале меѓусебни проблеми со албанците, а не војувале. И за жал сега, во независна Македонија, имавме такво нешто, што не беше по мојатламко верување автохтоно албанско, него беше пак речење на конците од страна, на реализирање речи туги регионални интереси, меѓутоа тоа е факт, кој уште повеќе не подреби, Охридскиот договор не ги надмине тие разлики, напротив, создаде уште нови резерви, со нови недоразбирања и мислам дека задача за сите нас е да бараме решенија, бидејќи во спротивно кажеме само во погрешна насока, која ќе заврши на лош начин на сите нас. Македонците албанците немаат други избор да живеат заедно, живеат со векови тука, али ако тоа не се изведи една издржлива, долгорочна, заедничка основа, ако некои делови од ова наше население, од наши граѓани имаат други амбиции
за решавање на тие историски прашања на начин кој ќе биде неприфатлив на другата страна. Ќе не само говори војна, но и конфликт. Hvalim da izvršili jer zakonište deluat man pjeci të debat. Atë më tepër në këtë përgojje që në fakt përgojnë diversitetin e ndimit intelektual si tek ne në vend, ashtu edhe në ju. Mendoj që optimizëm zakonisht bazoni në një realitet të kaluar. 100 vjet pas luftrave balkanike nuk jeni vetë. Për arsye se ajo që Ballkani ishte përpara 100 vitesh në luftrat balkanike, definitivisht ishte jashtëzakonisht e largët prej asaj që ne jetojmë sot, qoftë politikisht, qoftë intelektualisht në shpëtënës të popullit të Ballkanit. Unë dëshiroj që këtë paraqitjen time të shkurt, ta fillon nga një tezë e cila ishte vendosur në ato tezat për të venduar që na observuan. Në pyetjen a gjeneron Ballkani më shumë histori se sa që mund të bëjë. Dhe unë mendoj që Ballkani vërtet gjeneron histori më tepër se sa që mund të bëjë. Për arsye se pretendimi i popujve ballkanik i të gjithë këtyre që realisht në përmasa globale janë populli të vegjël, me pretendime për te dimensioneve reale që i kanë në arenën politike ndërkombëtare, po edhe në arenën dhe në konkurencën ekonomike ndërkombëtare, vërtet është ajo një megalomani e natyrës vetë. Dhe kjo logjike e megalomanisë në fakt jo rastisht është nënvizuar në raportin e Carnegie të vitit 1930 pas luftrave në kohën e luftrave ballkanike, në cilat mes tjerash kur spjegohen shkaqet dhe pasojat dhe arsyet e luftrave ballkanike, lidhen kryesisht dhe arsyetohen me megalomaninë e idealeve nacionale dhe koncepteve nacionale brenda Ballkanit, dhe duke folur për mundësinë e ndalimit apo vazhdimësisë të luftrave, ky raport i vitit 1930 mes tjerash thotë se këto luftra janë vetëm fillim apo një vazhdimësi, provokimi një vazhdimësi e luftrash, dhe aq më tepër luftrave të cilat do të kryhen dhe do të bëhen në baza të identiteteve etnike dhe religjioze, dhe të cilat mund të kulminojnë me reprezalje dhe hegemoni e religjare. Historia 100 vjetore e 100 vjeçare e Ballkanit në fakt këtë e vërtetoi, për arsye se procesi i filluar në luftën ballkanike ishte kryesisht një proces apo një logjik sa mundet të denacionalizohet, të de-etnifikohet fqiu jush parsisht me forcën e forcës politike. Dhe ky parim në fakt kulminoi në vitet 90 dhe 20 vitet e fundit ne kemi një rivendosje të balanseve në Ballkan që identifikohen pak a shumë me realitetin ekzistues në teren. Ai realitet ekzistues që parasheh ekzistencën e një shtetit pavarur të Maqedonisë, ai realitet ekzistues i cili parasheh një shtet të pavarur të Kosovës, ai realitet ekzistues i cili i parasheh shqiptarët si faktor të rëndësishëm të vendosjes dhe vendimmarrjes për procesin ballkanik. Prandaj, prej aspektit të sotëm, unë mendoj që optimizmin tonë fillimisht duhet ta bazojmë në disa ngjarje të themi të reja. Njërat nga ndër ato ngjarje janë pikërisht posedimet për një Beogradit të Prishtinës, të cilat janë lehtësuar nga institucioni i Bashkimit Evropian, që mendoj se japin një perspektivë të re, dhe në të njëjtën kohë reflektojnë mbi procese tjera akoma të pasgjidhura dhe që janë të hapura. Mënyrën apo arsyen se pse duhet pasur guxim politik për të përballur
me disa çështje dhe pse duhet pasur guxim për të marrur vendime serioze të rëndësishme për armërinë e vet. Unë dëshiroj që të ndalem në disa çështje që kanë të bëjnë për raportet shqiptar-maqedonose brenda shtetit tonë dhe në të njëjtën kohë rolin konstruktiv të politikave rajonale shqiptare, por edhe rëndësinë dhe rolin që shqiptarët të shirojnë që ta luajnë politikisht në këtë vend. Roli i cili nuk ka pasur pretendime të ndarjes së këtij shteti, nuk ka pasur as në kohën e vitit 2001. Për arsye se të gjitha deklaratat politike të ushtrisë shqiptare kombëtare të dhëna në formën e komunikatit janë deklarata politike që flasin për të drejta dhe nuk janë deklarata të cilat flasin për territorin. Dhe kjo për arsye se shqiptarët në rajon bën zgjidhje racionale, duke mos hyrë në konceptin e shtetit etnik, koncept i cili ishte i përfaqësuar dhe i luftuar nga ana e Beogradit. Po duke shkuar në një koncept i cili lidhej me interesat ndërkombëtare, faktikisht duke parë mundësinë e zgjidhjes së çështjes së tyre kombëtare në fokus më të gjerë, domethënë në kuadër të procedurave të integrimeve europiane. Dhe për mua kjo është konstruktiviteti i parë, faktikisht politik i mençurisë të shqiptarëve. Normal që mendoj se brenda tek ne ka nevojë për një vazhdimsi të madhe të debatit dhe raportet. Dhe mendoj se marrëveshja e Ohrit është një bazë e fuqishme në këtë drejtim. Për arsye se deri në marrëveshjen e Ohrit, mundësia reale e ndikimit politik shqiptar në vendimmarrjet në vend, faktikisht ishte më e vogël, derisa nuk bën ndryshimet që parashiknin votimin me patentere kështu me radhë për një ndikim real që një popullar e numrit të shqiptarëve këtu kishte nevojë dhe kishte dëshirë për të gjetur në pjesë e atyre proceseve. Prandaj edhe sot, realiteti politik ku ka shumë korona që udhëhiqet nga shqiptarët në fshehtë në kohë. Nuk do të thotë, ose unë nuk do të kisha definuar si shqiptarizim të pjesëve apo territoreve, se unë mendoj që është një definicion pak sa i rrëmë, po do ta kisha definuar si një realitet objektiv i cili vjen si rezultati i votës, rezultati i numrit të qytetarëve, dhe unë mendoj që edhe shqiptarët edhe maqedonasit politikisht duhet të angazhohen për europianizim të vendeve në të cilat jetojnë dhe për një europianizim të politikave të tyre. Konsideroj se brenda Maqedonisë, pa perspektivë europiane, mundësit për dialog të mirëfillt etnik janë shumë modeste. Prandaj, vetëm me një perspektivë europiane, faktikisht ai dialog etnik apo ajo konvivencë etnike do të ishte e vërtetë e mundshme të reale. Prandaj këtu vjen tek çështja e ndjeshme e emrit, që është një çështje që unë pajtova me të ndërmimin profesor Pascal Milo, që është një çështje vërtet jo e drejtë dhe artificiale e imponuar, mirë po në arenën politike jo gjithmonë përballeni me çështje që janë të drejta, me çështje të cilat i meritoni, me çështje të cilat janë të natyrshme. Afiniteti i faktorëve politik është sa kanë kapacitete të përballen me çështje jo të drejta, me presion më të madh dhe prej tërë asaj të nxjerrin maksimumin e mundshëm. E kam shkruar këtë disa herë, asot dëshiroj që ta them. Që mendoj që popujt e vegjël, dhe ne të gjithë jemi pjesë e popujve, jo të mëdhenj, është shumë e rëndësishme dhe eksperienca historia ballkanike tregon që të gjejnë miq të mëdhenj, në mënyrë që të krijojnë balanset e tyre për të t'i kaluar probleme që jo gjithmonë munden që t'i bartin vetë. Dhe në këtë rast edhe lidhur me problemin edhe kontekstin me,
është e rëndësishme që vendi si vend, bashkëqytetarët tanë dhe politikat Maqedonës, sa më shumë që mundet të gjejmë miq të mëdhenj për të krijuar pozicione më të mira karshi këtij konteksti. Dhe këtu shembulli shqiptar me Kosovën është ai që vlen. Se ne po të ishte vetëm vetë, nuk do të arrinim që të krijonim këtë balans në Ballkan. Dhe prandaj mendoj që është shumë e rëndësishme që politikat e vendit tonë të jenë politika shumë miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Për arsye se vetëm me miqësi jashtëzakonisht të forta me këto tani 2 qendra të reja të vendosjes për dallim prej 100 vite më parë, praktikisht mundemi që të ndryshojë. Ka dhe të rikthehem edhe një herë tek ajo që thashte Ballkani dhe kapaciteti i krijimit dhe i gjenerimit të historisë. Unë nuk mendoj se për problemet që janë reale ne mund të gjejmë zgjidhje tek historitë që i bëjmë si duam ne. Për arsye se realitetet nuk janë ashtu si duhet. Për këtë arsye është prioritet dhe është shumë e rëndësishme, është aftësi politike dhe intelektuale, ndonjëherë të dilni nga kolonizat e historisë për të shikuar në një ardhmëri që ndoshta nuk është aq roz si ajo që ne kemi ndërtuar si histori, po që është një realitet. Dhe për këtë mendoj se duhet punojmë bashkë. И текот на дискусијата досега кажува колку е нужно да се сречаваме и да разговараме. Инаку, поводот се 100-годишнината од оние крвни војни, и ако споредуваме што е разлика од 12-13 година до денес, тоа е фактички до пред 3 години. Од пред 5 години беше разлика што во политичката сцена покрај сите актери од двете дружби настапува веќе се јавува како субјект и Република Македонија. Сега, после 5 години од тогаш, од назад година сега и Косово. Тоа се новите факти од историско значење, од огромно и политичко историско значење, кои ја прават разликата суштинска меѓу она што се случувало и што било 1912 и 1913 па до денес. Албанија настана во текот на војните, на крајот на првата, а уште не почната втората Балканска војна. А Македонија беше така да таа спаѓа како субјект во Балканските војни, а ние дури 1944 година можеме да зборуваме дека Македонија стана историски субјект на Балканот, влада, држава, и се. Дури и западните сојузници после асно еден месец испратија мисија, така да тоа е главната разлика. Што се однесува до историјата подлабоко назад, сигурно е дека било многу сурово према Македонија, индиците и према албанците, може би за нјанса поглаве према албанците. Времето на османлиите има еден пресврт на Балканот, тоа е паѓањето на Цариград и наскоро после тоа подпишавање спогледа меѓу патријархот Григорije, Цариградскиот патријарх и султан Методи, да сите христијани се миле, сите православни христијани се миле еден, а другото турците османлиите се газни. Сега се делат понатаму како настанувале србите се одвајат и грците се
освобождаят и има свое влияние на Турция, сръбски и гръцки лидер. Гръцки лидер е все, що е фашиста и натално. А оние кои изтапили от патриаршията, македонци, главно биле запишувани како изархисти, т.е. българи, и сръби во Скопје и Скопско, тоа што од 93 година тука има и српски владика, и има и училишта, и има и институции. Македонците во Останинското царство никогаш не станеле милет. Ниту пак албанците станале милет. Македонците и албанците се единствени народи на Балканот во Османлиско царство што немат статус на милет. Турците се прават да нема еден албански вилајет. Албанија да не е политичка целина. Антон Фрашин тоа го бара, да биде политичка целина Албанија. Македонците исто така, господините прават никој да не биде политичка целина. Реков, поблага била судбината како на албанците, уште за времето на Скендербек и потоа на Венеција, на обалата албанска, која држала своји енклави, и имала влијание и врз албанците и понатаму. А македонците немале никогаш, а потоа албанците имат еден вид покровителство од Австро-Унгарија и од Италија. Македонците никогаш на своја страна немале голема сила. Никогаш. Големите сили спогодите ги правеле на сред Македонија, на границата меѓу австро-унгарскиот интерес, западна Варда, источна Варда, рускиот интерес. Прв пат Македонија и македонците се соочија со можноста да истапат на меѓународната сцена како субјект во Втората светска војна. Право на основа на крајот на краиштата и на тоа што ние станавме федерална единица во Авнојска Југославија, постоеше и на Запад. На Запад Атонската поверба од 14 август 1941 година дала основа на народите. Така да ниту било нешто, ниту ќе биде на Балканот, а може би на Блискиот Исток, без клучно влијание на големите сили. Тука да не си играме играчки и да не мислиме дека ние сега ќе им се заканиме на Германија, Америка, ќе им кажеме, ќе ги разоткриеме што они овде прават, ќе им припретиме, пак тие ќе менјават политика за нас или не. Јас сум сведок. 1991 година бев председател на собрание овде. Македонија, што не беше тогаш поделена од меѓу Грција и Србија, пресудно ги имаја големите сили. Тие не дозволија ни да се помисли на тоа. Пред се Соединените американски држави. Наскоро во 1993 година после Република во Обединетите нации испратија 150 души контингент борци тука. Тоа беше главниот знак никој да не си игра со границите на Македонија. Тие оти беа таму, никој не сакаше и не смееше да посети. Така беше таа работа. Улогата на Америка не е да прави сценарија зад нас, одзади да не руши некако, како ќе да доведе со прицок од албанци, па не знам од кого, и така натаму. Таа можеше само на време да измени наци 41 година и ние ќе имаме сосема друга судбина. Сосема друга судбина, овие работи не може да постигне. Америка секогаш, ако јас знам, имала коректен однос спрема Македонија и македонските национални интереси. И затоа сугестијата од Пеутра е многу на место. Ние треба да се држиме за полите на тие големи сили што се. Да не им дозволиме да не истреса од нивните поли.
и да гледаме што побрзо, разумно да ги решиме прашањето. Јас се сеќавам, кога легувавме во Обединените нации, бевме прогласени за предавници, ние што бевме тогаш во власт. Од македонските националисти, тука мислам и Любчо беше прогласуваа за предавници на македонското дело, на македонската кауза, на Македонија. Така не прогласува. Влегувме во Обединетите нации, дојде опабената од Америка на сите други со војска. Потоа, при влегувањето во Обединетите нации, резолуција Сенат 817. Во таа резолуција стои меѓу другото дека за разликите од разликите од кои да разговараат двете страни. Кога 2005 година се напиша, се донесе времената спогод, таму таа формулација се претвори во да преговара. И сега нашите, кои не ги знаат некои работи едноставно, од тоа извлекува дека во времената спогодба не сме имали, до тоа не сме имали ни обврска да разговараме. Ама со времената спогодба се предали македонските интереси дефинитивно, затоа што мора да преговараме. А што беше суштината? 1993 година Грција не прифати да стои формулација двете страни ќе преговарат. Инсистираше да бидат че разговарат. Таа објаснуваше тогаш дека ако стои че преговарат, значи таа ја друга страна ја признава формално. Значи, никакви разлики нема меѓу 17 резолуцијата и времето спогодба, само што Грција тогаш направи отстапка и прифати да се формулира како че преговараат, како обврска за неа. Обединетите нации не знаеат како да ја обврзат и Грцијата. Сега е обврзан. Сама го е подпише времената спогодба по покровителство на Обединетите нации. Мислам, оти ние се држиме делумно заради објективните околности, делумно заради страв и еден комплекс на инфериорност, немоќ, се држиме долго да останеме во блатото, во калата. Тоа не смееме да си го дозволиме. Треба споровите ние брзо да ги решаваме. Сега, например, последната година особено активни се членовите на владата, државни ръководители, партийски ръководители, албанци, кои кога другите наши македонци може само да се допишуват, госпожа Арифи отиде на средба со Венезуелци. Супергелосно. По негово полно. Добар знак. Потоа бесили е секој добро виден. И во Брисел, и во Вашингтон, и во Нью-Йорк. Господин Саркојки сега ќе оди, ќе се сречава со Венезуелци. Не со Венезуелци, со Венезуелци. Јас се плашам од нашата македонска јавност да не заклучат дека ете сега албанците за грбот на македонците, ово, она и така работи. Тоа го насетувам од изнуденото објаснување на министра за надворешни работи, кој право да зошто трети оди ваму сега на средба, сите можат да одат, ама преговорите се институционални меѓу институциите, и тоа нема никога не е така. Меѓу тоа е многу добро што Ахмети може да се средне сега. Овие луѓе досега, што ги спомнуваме, не покажат ни на еден знак против македонската држава, и не покажале ниту еден знак дека
не им е важно да македонскиот идентитет. Напротив, со своите цврсти ставови ни се докажа спротивното, дека тие се заговорници и на интересите на Република Македонија и на одбраната на македонскиот национален идентитет. Се поставува прашањето зошто е можно сега таа комуникација со нашите албански колеги овде, а само се допишуваат нашите државни ръководители македонци. Мислам дека тоа има влијание нашиот македонски непромислен национализам, кој не идува на отпор и нашата ръководна гарнитура во државата на македонските сили. Тие мислат од на тој начин хомогенизација на македонците, че јавно македонски национално средство во оно, меѓутоа не е така. Тоа има одвоен став, тој етноцентризам и наметнувањето на етноцентризмот како политика и одбива од нас монаци, македонците губат доверба и големите сили дури, и помалите комши и пријатели кои ги имат огромно много. Не мислам и не се согласувам дека ние сме оставени на непозната иднина во Европа. Не е така. Ако ние не направиме глупост со публицирање на програма од 12 точки, што сече им направим на Грција 2007, ако таа инатово ни прави проблеми, и кога почнавме со преименување на ова, сето тоа не се разбира назад надвор како ние што сакаме. Тие си велат дека погледите од Грција имат и некоја основа во држањето на Грција. И некои кај нас ръководители се покажа особено упорни и енергични токму на една таква претензија, таква политика. И затоа сега поприфатливи се нашите ръководители македонски од албанското етничко, од албанското заедница. Ние треба да сме задоволни што некој остана на кој му се верува. Брзо, ако сакаме тоа да го надмениме, треба да се промени стратегијата и филозофијата на нашата надворешна политика.